Turbuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Yohanes di 12 Mamuka sian ayat 12 sahatu ayat 10 sajaha mambargati sori ujaha kami makarjul dungi torang ni arinai di BG halak na torok naro pestai nanain Roma Yesus tu Yerusalem. Dungi dapat Yesus mah halo desa ada ima dihuduli kopar tu nata surat. Rapi kan? Alai yang diatusi akasi sian naikian duke masyarakat Yesus asa diingot nasiya nama harpakunaan tu ibana tu hakena tasurati rodi papahenan nasiya tu ibana disido saatna martua doa kana tu mamihon hata ni debata jalan na peoksa